Caan ṭha kan petu kan biak Pathian min thangṭhat si ko seh. Cathiang ka rel lai i ka rel dih khawh in ṭhu loin thla ka cam ta te lai. Cathiang tuchun i ruahṭi ding i kai thimmi Hebru a ngan 11, a hme 13 in 16nak tiang kha le cucun a hme 38 in 40nak tiang kha si lai. Hebru ngan 11 a hme 13 in 16nak tiang ka hon rel lai. Hi mi vialte hna hi zumhnak ngei in an thi. Pathian nih a kamhmi hna cu an hmu lo, sihmanhsehlaw lamhlatpi in an rak hmuh i an rak i lawm i vawleicung ah hin khual le a vakvai menmi kan si an rak ti. Cu bantukin bia a chimmi hna nih cun anmah ta a simi ram an kawl kha an langhter. An kaltak ciami ram kha an ruat ṭhan ti lo. Rak ruat ṭhan hna sehlaw cuka ram i kir ṭhannak caan ṭha an rak ngei ko hnga. Annih nih an ngaihmi ram cu ram ṭha deuh vancung ram tu kha a si. Pathian nih an caah khua pakhat a timhpiak hna i cucaah annih nih Pathian cu kan Pathian tiin an kawh tikah Pathian cu a ning a zak lo. Hme 38nak. Vawlei hi an caah umnak ah a ṭha theng lem lo. Ralzaam bantuk le ralzaam bantukin ramlak le tlang ah an zaam i vawlei tang lungkua le khor ah khua an sa. Hi mi vialte hna hi an zumhnak ruangah hin zeitluk in dah thangṭhat awk an tlak. Asinain Pathian nih a kamhmi hna thil kha a hmuh hmanh an hmu lo. Zeicahtiah kan caah Pathian nih khuakhannak ṭha deuh a ngeih caah a si. Annih kha kanmah he lawngin tlinnak a hmu kho ding an rak si. Thla ka cam ta lai. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, tuni Fapa Jesuh Khrih nih hi vawleicung kan sual ai ah a kan thihpiak i sihmanhsehlaw thihnak nih a tei lo i cu thihnak tu kha amah nih a tei i a thawh ṭhan ni ah Khrih cu khamtu ka Bawipa a si tiah a zummi hna zumtu hna hi hmunkhat te ah nangmah thangṭhat ṭinak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk. Ka pa cu lawng si lo khua le ralzaam kan si tiin Siri kan chim cuahmah mi tu zong Bawipa a donghnak kan phan i tuni ah Bawipa hi Hebrew Cathiang chungin na kong kan ruah tikah na kong kan chim tikah Bawipa ngaitu vialte hna an hna Bawipa nangmah nih tlaihpiak ko hna, an thinlung nangmah nih kilvenpiak ko hna, an mit nangmah nih kilvenpiak ko hna, an kut Bawipa nangmah nih kilvenpiak ko hna. A chimtu keimah nunnak zong Bawipa nangmah nih ka kilveng law hi na bia hi sual ngaichih haumi kan um si cun Bawipa kan sual a kan hmuhtertu siseh, thazaang a dermi kan um cun Bawipa thazaang a kan petu siseh, ai lawm ciami kan um cun Bawipa lawmhnak a kan chap chinchintu si hram seh. Kan i lawm tuk. Thiang Thlarau Bawipa nangmah kan in sawm. Khamhtu Bawipa Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Thu hna lai. Hebrew cauk hi Bible cauk chungah pastor pa pakhat an hal. Tikulh pakhat ah khin nangmah lawng um ding va si law cu ahcun cauk pakhat lawnglawng nai ken khawh an ti hna cu zei bantuk cauk dah nai ken lai tiah an ti i Bible ca kai ken hnga tiah a ti. Bible ca cu uk 60 le uk ruk si i uk 60 le uk ruk ken cu ngah lo, uk khat te lawng i thim tiah an ti hna cu zei nai ken hnga tiah an ti. Hebrew cauk hi kai thim hnga e tiah a ti. Zeiruangah? Aw, Hebrew cauk cu Biakam Hlun i mithiang kong vialte le Biakam Thar vialte cawhṭhup in a ṭial biktu le a hlei in Jesuh Khrih a lianngannak kan tlangbawi ngan a sinak kong tling tein a ṭial khuntu si caah hin Hebrew cauk hi kai thim hnga tiah a ti. Le Hebrew cauk kan rel tikah biakam ṭha deuh biakam kan timi cu biakam hlun biakam thar kan timi biakam mu Khrih nih a kan tuahmi biakam cu din hnuah biakamnak ṭha deuh promise tiah kan timi biakamnak ṭha deuh pakhatnak cu covenant tiah kan ti biakam pahnihnak cu promise tiah kan ti biakamnak biakamnak ṭha deuh raithawinak ṭha deuh tlangbawi nganmi ṭha deuh Jesuh Khrih cu vanmi nak a ṭhat deuhnak kong Moses nak zong ṭhat deuhnak kong Aaron le a tefa hna zong nak zong in ṭhat deuhnak kong kha tampi Hebrew caṭialtu nih hin Hebrew cauk chung hin a kan chimhmi si. A ngan 11nak kan hun phak tikah Hebrew a ngan 11nak hi the hall of faith tiah an ti i tlawmpal te ka van hrilhfiah ta hmanh lai. Sianginn ti bantuk maw pakhat khat nan va kal tikah khin hallway ah khin. Cu kum ah cu pa cu hika sianginn aiawh in bawlung rak chihmi ah minthang a si. Basketball ai celhmi ah minthang a si tiah an ti i cu the Hall of Fame tiah an ti. Mi minthang pawl hna umnak hall tiah an ti. Cu bantuk cun Hebrew 11 hi Biakam Hlun i mithiang pawl hna vanpang i khat lakin an tarmi bantukin Biakam Hlun a ngan 11 sorry Hebrew a ngan 11 chungah hin Biakam Hlun i minthang vialte Pathian mi timi hna vialte minthang pawl khat lak i an umnak kha Hebrew a ngan 11 chung a si. Cucaah the Hall of Faith ti zongah an tinak a si. Phundang in chim ahcun Biakam Hlun zumtu zumtu a simi hna zumhnak in a rak nung i an thih tiang cu zumhnak thlah lo tein a rak nungmi hna an si. A poi tuk tawnmi cu zumtu si i zumhnak mit au loin vawlei mit aumi kan tam tuk mi a poi tuk si mu. Sihmanhsehlaw an cu zumtu an si zumhnak mit in an thih tiang karhlangmi hna an si. Le tuni ah a hlei in kan PowerPoint ah kan nau le pawl ca le Mirang kan hawikom ca ka van tuahmi mei tlangpi in pathum chim ka duh. A pakhatnak i chim ka duhmi cu Jesuh Khrih ah mi zeidah na si ti hi nangmah tein nai cohlan thiam a hau. Jesuh Khrih ah mi zeidah ka si ti hi cohlan thiam a hau. Acknowledge timi cu cohlan ka si ti cohlan kha si i mi zeidah ka si ti kha nai cohlan thiam ding pakhatnak ka duh. Pahnihnak ah nifatin na nunnak ah hin zei nih dah lungṭhawnnak thazaang an pek i zeitindah an mawngh ti kha pahnihnak ka chim lai i pathumnak ah Bawipa kan Pathian he cun zeizong vialte hi a ṭha deuh peng ko ti kha pathumnak ka chim ka duhmi si. Kha pathum kha kan chim lai. Pakhatnak cu Jesuh Khrih chungah mi zeidah na si ti kha na theih i na cohlan thiam a biapi tuk ti kha pakhatnak a chim ka duh. Zeiruang dah ka chim si ahcun mi zeidah ka si ti nai hngalh lo chung paohpaoh cu zei caah dah sermi ka si, zei zei bantuk tinhpiakmi dah ngeihmi ka si ti na thei kho bal lai lo. Phundang an chim si ahcun pastor ka sinak ka identity pakhat si i pastor ka si ti thei hlah ning law zapi sinah khin duh paoh in ka va nung ka va cawlcang ve hnga i ka duhmi bia paoh ka va chim hnga i ka duh paoh ka va ding ka va ei hnga i Khrihfabu nih thlarau lei ṭhihruaitu ding le Pathian bia cawnpiaktu ding le nunpitu ding ah nan ka sawmmi nan ka tinhpiakmi ka nganh diam cang tinak si hnga. Ka sining kai thei lo tinak si hnga. Ka cohlang lo tinak si hnga. Cucaah kan sining Jesuh Khrih ah zeidah kan sining ti kan i fian tikah khin cu nai fian na cangka in Pathian nih zeidah a ka tinhpiak, zei ruahchannak dah Bawipa nih a ka auh, zei tinhpiak dah ka ngeih ti kha nai fiang peng lai. Zumtu kan poi tawnnak cu macu kan sining kan theih lo tikah nifatin te dakaw tinhmi Bawipa nih zei ruang dah kan kawh, zei ruang dah kan tanh ti hngal lo pin kan nun lengmang cu mu. Mah cu a poi tawnnak. Cucaah pakhatnak biapi bikmi cu Jesuh Khrih chungah mi zeidah ka si ti i hngalh le cohlan thiam kha a biapi tuk. Kan cathiang kan relmi chung kan hon lut lai i a hme hlei thumnak zawn ah hi mi vialte hna hi zumhnak ngei in an thi. Pathian nih a kamhmi hna cu an hmu lo, sihmanhsehlaw lamhlapi in an rak hmuh i an rak i lawm i vawlei cungah hin khual le a vakvai ralzam ti zong a leh khawh a si makha khual le ralzam menmi kan si an rak ti. Cu bantuk in bia a chimmi hna nih cun anmah ta a simi ram an kawl kha a langhter. Khual le a vakvaimi men kan si ti kha hi mi vialte hna nih an rak theih ee tiah ti. An sining an cohlan. An sining an hngal. Mi zeidah kan si? Hi vawlei cungah hin kannih cu khual le a vakvaimi men kan si ti. Cu hi mi vialte hna a timi kha mi zeidah an si ti ahcun a hme pariatnak in Hebrew ngan 11nak a hme pariatnak khan van zoh usih law Abraham le a fa Isak le Jakob le Sarah kha chim duhmi a si. A hlei in anmah pathum kha Abraham le Isak le Jakob hi mi vialte hna a timi kha anmah pathum kha chim duhmi si. A cunglei i Noah te pawl kha a chim duhmi si lo. Enoch te pawl kha chim duhmi si lo. Hika zawn ah cun kan catialtu pa nih a van limit mi cu Abraham le a fale hna pathum. Anmah Mirang patriarch ti an ti hna. Patriarch timi cu pa pa khi hringtu pa le hna pa pathum kha a chim duhmi a si. Cu hna nih cun kannih cu khual le a vakvai menmi kan si an rak ti ee. Ma cu a biapi tuk. Na cu a biapi tuk. An nun chungah Pathian nih Abraham a kawh i kamhmi ram lei ah a hruai na tein Abraham a thih tiangah cu kamhmi ram cu khuazei dah a si ti zong a thei lo. Phundang cun a hmu lo, a mit nih a hmu lo, a kut zong nih a tawng lo. A fapa Isak zong nih cu thotho. Kamhmi ram an luh taktak than hna cu Joshua nih hon hruai hna hnu pin leng ah si mu. A kum za thong dengmang a rau cang. Sihmanhsehlaw cu Bawipa nih a kamhmi hna kha a hmu taktak bantukin le a tawng kho taktak bantukin an ruat i cu an zumhnak nih cun an nun chungah cu Bawipa kamhmi cu hmu tawng kho taktak hmanh hna hlah sehlaw Bawipa kamhmi hi kan tongh khawh rua kan hmuh khawh rua kan lamh cang rua ti bantukin a nunter hna i harnak phunkip zong kha cu zumhnak cun a teiter hna. Zeika zawn nih Hebrew cachil cu pa nih a hmanmi a hmanmi te hi. Sihmanhsehlaw lamhlatpi in an rak hmuh i an rak i lawm tiah timi kha Bawipa kamhmi kha lamhlatpi in hmuh i an rak i lawm ee tiah ti. A ngaingai tiah Abraham le Isak le Jacob tuanbia rel law lamhlatpi in hmu bal tal lo cu. Le Hebrew catial tu pa nih zei ruangah dah lamhlatpi in an hmuh i an rak i lawm tiah a ti ti si si ahcun cu an zumhnak cu Hebrew ngan 11 a hme pakhat ah khan zumhnak kong a kan chimh i zumhnak ngeih kan ti hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zumh le a taktak le a ngaingai a simi thil kha kan mit in kan hmuh khawh lomi hi a um ko ti kan zumhnak hi a si tiah ti cang bantuk khan cu an hei hmuh khawh an tongh khawh lomi pi cu a langhla ti an hmuh i an rak i lawm ee. Cucaah Moses nih Nebo tlang a kai i kamhmi ram a hmuh bantuk kha si lo natein an an zumhnak mit in Bawipa nih a kamhmi hna kha an rak hmuh cang caah a si. Me hleilinak zawn i cu bantukin bia a chimmi hna nih cun anmah ta a simi ram an kawl kha a langhter tiah a ti. Cu bantuk bia a chimmi hna nih cun anmah ta simi ram an kawl kha a langhter. Cu zeidah a sullam si? Cu bantukin a chimmi hna timi cu cu Bawipa kamhmi ram cu a lang hla tein an hmuh i an i lawm i kannih cu hi vawlei ah hin khual le a vakvaimi men kan si tiah an chimnak nih khan a ṭha deuhmi ram an kawl kha a langhter ee tiah kha Genesis a ngan 23 a hme palinak zawn van zoh ta usih law Genesis 23 palinak zawn ah Abraham a nupi hon thi i Sarah caah thlan caw ka duh. Kha tiang khan Abraham nih vawlei ek pe kha zong a caw rih lo. Zeiruangah? Bawipa nih a um hnu ah khan hika ka umnak ram hi Bawipa nih a ka umter taktakmi a si lo ti kha a fian tuk caah khan cu nih cun vawlei pakhat zong a cawkter duh lo. Cu lawng si lo te. Thlam in thlam ah an um ee tiah Abraham kha a nun chung vialte zeitik hmanh ah inn taktak a sa bal lo. Thlam lawng a sak. Thlam nih a thlam timi nih a langhtermi cu a si temporary ca ti kha langhter duhmi a si. Korin cakuat a ngan pahnih Korin cakuat pahnihnak a ngan panga mi pakhat zeidah kan hmu kha zeitin kan nih kan umnak thlam vawlei cung kan pum hi ṭheh a si tikah tiah timi a timi te kha hi kan pum zong thlam he kan tahchunh bantuk te khan zeiruang dah Abraham tuanbia nan rel tikah vawlei zong a cawk duh lo i zeiruang dah thlam peng ah um ti ah cun Bawipa nih a auhmi ram hi hi vawlei ram hi a si hrimhrim lo ti tuk ai fian tuk cu. Cu ai fian tuk caah vawlei zong a caw duh lo, inn zong a sa duh lo. Thlam te lawng ah. Hebrew ngan 11 a hme pakua pahra kan rel si ahcun a cung deuh ta kha kan a cung deuh ta kan rel si ahcun Pathian nih a kamhmi ram chungah khan zumhnak in ramdang mi bantukin khua sa e. Isak le Jakob he tiah thlam chungah khan khua an sa i cu hna zong cu Pathian biakamnak a hmumi an si ve. Zungzal in a hmunmi khuapi Pathian sermi cu Abraham nih cun a hngah ee tiah a ti. Bawipa nih a serpiakmi khuapi a um ko ee ti kha zumhnak mit in a hmuh tuk caah khan cu khuapi kal kho ding tham cu tiah a ti i inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha i sak duh lo. Thlam lawng ah inn ṭha lo ṭha sa kho si maw saril ma te Abraham ti a rum nan theih dih ko. Cun vawlei zong a caw kho si maw? Caw kho tuk te. A nupi Sarah thi cio lawng ah pei maw Sarah phumnak caah tiah a ti. Cu cu Hit mipa nih Zoar tim pa nih Abraham a caw hrim ka caw hlah a ṭhenh kan ṭhenh lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw a duh lo i ṭhenh ṭhenh cu a duh lo caah khan a nupi thlan phumnak te lawnglawng a vawlei a cawk. Sullam cu zumhnak i kan pa bik simi Abraham nih hin Bawipa nih a kawhmi ram hi hi vawleicung ram menmen lawng a si lo ti tuk ai fian tuk i zumhnak in. A ṭha deuhmi ram foundation a thlatu pa zong hi Pathian bak a si tiah a fian tuk caah khan hi vawleicung hrimhrim ah hin a thinlung a ṭhum lo ti ka fiang tuk. A thinlung hi vawleicung hmunhma ah a hmunhter lo ti ka fiang tuk. Mah cu Abraham nunnak a si. Cucaah cun zumhnak le kan pa Abraham bantukin kei cu hi vawleicung ah hin khual le a vakvai menmi ka si ti na theih na cohlan khawh si ahcun hi vawleicung ah na thinlung na ṭhum lo hrimhrim. Na thinlung na ṭhum lo hrimhrim. Hi vawleicung ah a thinlung a ṭhummi hna cu van tuak u law Bawipa nih auh hna i khah Lot a tupa he hmunhma an i ting ti lo. Cucaah Lot cu hi zumhnak a pu bantukin a neimi si lo caah a zoh a zoh i hmunhma ṭha taktak kha ai thim i khuapi chungah a um i zeidah si kha Bawipa nih hrawh a timh tikah amah zong kha ai duada ti kha aw chim ding cu chuahtak siang lo cu zei ruangah a thinlung pei ma ṭhumh tu cang cu hi vawlei cungah hin a nupi zong cu thotho Sodom le Gomorrah hi vawlei cungah dakaw an neihchiah an chawva vialte zong vialte investment an tuah cang caah khan an thinlung a um tuk cu cucaah dakaw citi tung ngai cannak si cu khual le ralzam ka si ti ai hngal lomi paohpaoh nih cun an phaknak paoh ah dakaw khuami um an um colh cu. Cucu nangmah keimah zong kan si. Hi vawlei cungah hin thlarau lei in khualtlawngmi kan si, kannih cu van khualipi lei kalmi kan si ti na fian lo chung paoh cu hika zawn na thinlung a ṭhumh peng lai. Na tho lai, na ruahmi zei kong dah si lai? Khoika dah phaisa ka hmuh lai? Khoika dah rawl ei ni ka hmuh lai? Zei rian dah ka kawl lai? Hi nu kum hra kum hleng a ca na ruah dingmi vialte khi hi vawlei cung kong lawng te si peng lai. Na thinlung hrimhrim kha hi vawlei cung ah hna ngam tuk lai. Van lei kong ruahnak caan cu na nei hrimhrim lai lo. Zei ruangah khual le ralzam na si pei na theih lo cu. Na cohlan khawh lo cu. Khual le ralzam ka si ti hngalmi belte nih cun Abraham bantukin kei cu khika lei ah auhmi ka si. Hika cu cikhat khual le ralzam a vakvai mi lawng ka si tiah a ti caah thlam lawng ai sak inn zong a caw duh lo. Cu zumhnak min kar hlangmi pa si. Kan chawva hmanh hi cu thotho si. Na chawva. Hi ka chawva hi ka neihmi tu ka bank khong i ummi hi Van sui luchin hi a ka dong te tu ding minung hna caah tiah na ruah si si ahcun mission caah pek ti bantuk le midang caah hman na ui hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw hi vawlei cungah na thinlung na chumhthlak ti si ahcun na chawva kha zeitindah ka karhter lai ti lawng te na ruat na ruat ko lai cu. Zeitindah zeitik ah dah inn ṭha deuh ka cawk khawh lai? Zeitik ah dah motor ṭha deuh kai update khawh lai? Zeitik ah dah iPhone ṭha deuh kai update khawh lai? Zeitik ah dah ka thil ka update khawh lai ti lawng te na ruat ko lai. Cu khual le ralzam si ai hngal hna minung kan lungput a si. Zumhnak lei kan pa bik a simi Abraham lungput ahcun van le vawlei bantuk ai dang a si. Cucaah Jesuh Khrist chungah zeidah ka si ti nai hngalh i cu na hngalh hnu ah na cohlan i na cohlan i na sining in na nunning bik kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Pahnihnak. Mizei mizei nih dah asiloah zei nih dah nifatin na nun hi na tha an thawhter i zei nih dah nifatin na nun hi an mawngh an khalh ti kha siloah na hal bikmi na duh bikmi zeidah a si ti kha pahnihnak ah zoh ka duhmi si. A hme hleinga a hme hleinga hleiruknak ka van rel hmanh lai. An kaltak ciami ram kha an ruat ṭhan ti lo. Rak ruat ṭhan hna sehlaw cuka ram i kir ṭhannak caan ṭha an rak ngei ko hnga. Annih nih an ngeihmi ram cu ram ṭha deuh vancung ram tu kha a si. Pathian nih an caah khua pakhat a timhpiak hna i cucaah annih nih Pathian cu kan Pathian tiin an kawh tikah Pathian cu an ning a zak lo. Ka zong kha Mirang caan ka ṭial i Mirang caan. But as it is, they desire a better country. Annih nih an ngeihmi ram cu ram ṭha deuh siah ti timi kha Lai holh in ngeihmi tiah kan lehpiak i Mirang biafang le amah a Greek biafang ahcun an halmi maw desire an halmi taktakmi an hal taktakmi ram cu an chuahtakmi an pupa Mesopotamia zong kha si lo atu an um cuahmahnak Kanaan miphun hna ram zong si lo ram ṭha deuhmi ram kha si e ram ṭha deuhmi ram khan ngai kha zeidah Abraham Harsa ngaiin mi ramdang ah khual le a vakvaimi dirhmun in inn reprai zong ngei loin thlam ah khuasa in i ṭhial lengmangmi dirhmun in hi vawlei zong keimah ta tiah ti awk ngei loin harsa ngaiin zeiruang ah dah nifatin te kha can can a tlon len khawh? Ziah ah pa ka si ve lo maw? Ur khua ah ka pa chuahkehnak ah ka chungkhar sinah kir in inn ṭha lo ṭha le vawlei ṭha i sak ve ning tiah ti khawhnak a neih ko ṭung. Zeiruang ah dah cu an ram kir ṭhan cu a duh ti lo? Aw, Bawipa nih a chiahpiakmi ram kha zumhnak mit in fiang tuk an hmuh cang caah macu ram le macu khualipi phak lai cu kaw a hal bak na hal cu. Cu nih cun nifatin a nunnak a mawngh peng, a khalh peng, tha a pek peng, harnak a ton caan ah tha a pek. Cu nih sual kho lo ding in a kilven. Cu nih cun a mawngh. Kha, cu ram kir te tluk dah a duh lo. Genesis 24 nak ah zei kong dah kan hmuh ti cun Isak kha a hong tlangval cang i Isak kha nupi ṭhitpiak a hau cang. Nupi ṭhitpiak a hau i a timi cu a salpa lak i upa cempa kha a auh i kha ka tai ah hin na kut chia law tiah a ti. Biakamnak na tuah lai tiah a ti. Khikhi a kal ning taktak ahcun a chiaṭha a chiaṭha ka chiaṭha hi tawng ti ko su. Chiatserhnak si. Bia nai kam lai i ka fapa ca nupi na kawl lai. Hi ka um cuahmah nak Kanaan miphun hrimhrim na kawl lai lo. Na va kir lai i ka rualchan a simi ka chungkhar sin na va lak lai tiah a ti. Kha hme panganak kan rel ta hmanh lai mu. Genesis ngan 24 panganak a salpa nih cun a thawh i hika ram lei rat awkah ngaknu nih cun an inn cu kaltak duh hlah sehlaw zeitindah ka tuah hnga? Na fapa cu maw na chuahkehnak ram ah cun ka kirter ṭhan hnga? tiah a hal. Abraham nih cun ka fapa cu cuka ah cun na kirter hrimhrim hnga lo. Vancung Pathian Bawipa nih ka pa inn le ka sahlawh le ka rualchan vialte hna sinin a ka chuahpi i hi ram hi na tefa kan pek hna lai tiah chiatser tein bia ka kam. A vancungmi kha na hmaiah a thlah lai i cuka ah cun ka fapa caah nupi ding na va hmuh ko lai. Sihmanhsehlaw nu nih khan an zulh duh lo ahcun ka sin i bia naa kammi cu na luat lai. A zei si hmanh ah ka fapa cu a kir bal cu a kir ber cu ram ah cun na kirpi bal hnga lo tiah a leh. Isak khaka ram va kirter ding zong a duh bak lo. Cutuk cun a zumhnak mit nih Bawipa nih ram ṭha deuh a chiahpiakmi, hmunhma ṭha deuh a tinhpiakmi a hmuh caah khan cutuk cun sehchihnak a ngei. Cu nih cun nifatin tein a khalh. Cu nih cun a nunnak kha nifatin tein nang le kei teh a ngaingai te cun zingka na hon tho i Pakhatnak ah zeidah na hal bik? Na hal tik kan ti hal kan ruat hlah u. Na nunnak nih zeidah a hlam bik? Zeidah na ngeih bik? Zeidah thaizing nung rih ko ning ti an huamter? Ti kha ka chim duhmi si. Abraham cu cu sui khualipi Bawipa nih a serpiakmi ram ram ṭha deuh nih cun a nunnak kha a tlaih i cu hmun phak lai cu a hal in hal i cu nih cun a fapa va kirter dingmi hmanh kha duhter lo tiang na chiah. Cucaah cun a ti, hme hleiruknak ah Pathian nih an caah khua pakhat a timhpiak hna i a timhpiak hna i cucaah annih nih Pathian cu kan Pathian tiin an kawh tikah Pathian cu an ning a zak lo ee ti. Mah kha zeidah sullam si hnga? Pathian nih Pathian kha kan Pathian tiah an kawh tikah Pathian cu an ning a zak lo tiah timi kha zeidah sullam si? Samuel cauk pahnihnak, Samuel cauk pakhatnak a ngan pahnih a hme 30 ah zeidah kan hmuh ti si ahcun Eli nih Pathian ṭihzah loin Eli tlangbawipa nih Pathian ṭihzah loin raithawinak an rak chiahmi sa vialte kha fapale nih an rak lak lengmang, rak ei lengmang mi hmuh tikah Bawipa nakin a fapale mithmai a zoh deuh caah Bawipa nih a za cang tiah ti hlawt a timh. Cucaah Bawipa nih cuka cun a timi cu Eli sinah a timi cu Bawi, cucaah Bawipa Israel Pathian nih na chung le hna le na pa chung le hna cu zungzal in ka hmaiah an lut an chuak lai tiah ka rak in ti taktak. Sihmanhsehlaw tu cu Bawipa nih hitin a thanh: a si naisai ti lai lo. Zeitintiah a ka upatmi cu ka upat hna lai i a ka zawmhtaihmi cu zei ah ka rel ve hna lai lo tiah a ti. Bawipa nih timi cu a ka upatmi cu ka upat hna lai i a ka zawmhtaihmi cu zei ka rel ve hna lai lo. I will honor those who honor me. Upatnak ka pek hna lai tiah a ti. Cucaah hika zawn ah Bawipa kha an min in auh a si tikah kan Pathian ti an ti tikah an kawh tikah Pathian cu an ning a zak lo tiah timi sullam cu Exodus ngan pathum paruk ah Pathian nih Moses kha auh i kha ka miphun chanchuah ding ah va kal keimah cu na pa Abraham Isak le Jacob Pathian ka si tiah ti cu tuak hmanh law van le vawlei a sertu pa Pathian nih keimah cu a min fang ka va chim ta ko la aw keimah cu Thawngling Mualhlun le John Zathleng le Thawnglian Pathian ka si tiah ti seh law zeitluk in dah a sunlawi hnga si lo maw van le vawlei sertu Pathian nih kanmah min chal bakin cu hna an Pathian ka si tiah i ti ngam cu i ti cu minung a simi ko caah cun cunak sunglawimi um ti lo cucaah a sunglawi bikmi min a simi Pathian nih keimah cu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jacob Pathian ka si tiah a timi cu upatnak a peknak a sullam si. Upatnak a hrawmh hna. Amah upatnak kha minung mi men a si komi anmah zong nun chungah tlamtlinlonak zeimawzat an neih ko bu ah cu bantukin an zumhnak nih Bawipa kamhmi nih an nun a hruaimi hna minung an si caah le an thih tiang zumh awk tlak tein cu zumhnak cu Bawipa kamhmi cu an i sehchih caah Bawipa nih anmah min i kawhmi si kha an ning a zak lo ee tiah. Cucaah hi biahalnak tuah kan duh hna. Thaizing damte ahcun Bawipa nih thawhter seh. Pakhatnak nan nunnak a rami zeidah a si? Zeidah na hal dingmi si? Nifatin na hung tho i na nunnak ah khin Bawipa ṭihzah upat le Bawipa min ṭhatter le ka nunnak nih zeitluk dah Bawipa sunparnak a pek lai a pek lai ti khi na hal bikmi si maw? A ngaingai ti ahcun tuan deuh i ka chimmi Jesuh Khrih ah mi zeidah kan si ti ai fiang mi hna minung cun nifatin te kan nunnak ah hin nihin chu ni ka chim lai dingmi bia nih ka tuah lai dingmi nih ka zoh lai ding nih ka rel lai dingmi nih ka tuah dingmi vialte nih hin Bawipa sunparnak a pe lai maw ti kha pakhatnak bik kan chiahmi si. Rianṭuan ka lai hmaan ṭuan ve hau. Ka rianṭuannak ah Bawipa sunparnak ka pe sual Bawipa nih sunparnak co lo sual lai maw ti kan phan cu. Nihin chun ah ka nupi cungah, ka pasal cungah, ka fale cungah, ka hawikom cungah Bawipa muihmai ka chiater sual lai maw ti kha pakhatnak kan phan ding a si. Cucaah Bawipa ṭihzah upat le Bawipa sunparnak pek kha na hal bikmi si maw? Na duh bikmi si maw? Bawipa nih an chiahpiakmi sui khualipi kan hei pal te lai dingmi khi na hal bikmi si maw? Cun cun nifatin na nunnak lam an hruai maw ti kha. Mi tampi cu hika zawn desire timi fang tuan deuh ka chimmi kha a dang biakam thar ah a hmannak pakhat um. Cu Timote kuat khat a ngan paruk a hme pahra si. Ka van rel hmanh lai mu. Tangka duhnak hi ṭhatlonak phunkip chuahnak hram a si. Duhnak timi kha mu. Mi a cheu cu tangka ngeih an duh tuk caah zumhnak kha an kaltak i ngaihchiatnak phunphun an tong. Tangka an duh tuk caah timi desire timi kha hi biafang pakhat bak si amah Greek biafang ah mu. Na duh tukmi kha an mawngtu si tawn i cucaah Abraham nih a duh bikmi cu a si a pa Pathian nih a chiahpiakmi ram cu ram lei kal cu ram phak cu nih cun nifatin te maw mi zeimaw cu tangka duh tuknak tu nih an nunnak uk hna i biaknak zumhnak zong an kaltak i harnak phunphun in tong e tiah ti. Pathumnak Pathian he cun zeizong vialte hi a ṭha deuh ti kha chim ka duh. A hme 30 riatnak ka van rel ta lai. Vawlei hi an ca umnak a ṭha theng lem lo. Ralzaam bantukin ramlak le tlang ah an zaam i vawlei tang lungkua le khor ah khua an sa. Hi mi vialte hna hi an zumhnak ruangah hin zeitluk in dah thangṭhat awk an tlak. Asinain Pathian nih a kamhmi hna thil kha a hmuh hmanh an hmu lo. Zeicahtiah kan caah Pathian nih khuakhannak ṭha deuh a ngeih caah a si. Annih kha kanmah he lawngin tlinnak a hmu kho ding an rak si. Kan nau le pawl ca ṭialmi si. Pathian lo i rumnak in Pathian hi sifah ṭha deuh. Pathian lo i zalong ngai le ol ngai le tluang ngai nunnak in Bawipa he harsat ngai ṭha deuh. Bawipa lo i dam ngai ṭhawn ngai nakin Bawipa hngalh ko bu i dam lo ngai ṭha deuh. Zawtnak phuntling he neih ko i Bawipa he nun a ṭha deuh. Ngaingai ti ahcun Bawipa theih lopi nun lengmang nak cun Bawipa theih bupi thih man ṭha deuh cu. Nungak tlangval pawl caah Pathian a ṭihzah lomi nungak tlangval na thlarau nunnak an dawntu, biakinn kal zong an dawntu, Bible study tuah zong an dawntu, thlacamnak zong an dawntu, mino sin cawlcanghnak an dawntu tlangval nungak ṭhalo pawl neih nakin single um ṭha deuh. Pathian a ṭihzah lomi pasal neih nakin va va neih nakin single i thih ṭha deuh. Pathian a ṭihzah lomi nupi neih nakin single i thih ṭha deuh. Cucaah cohlan an harh ngai men lai. An saupi ruat ta rih u. Kum khat ah a ting in thong som le thong som kua a million in income an petu rian na si ṭung i Bawipa he nai pehtlaihnak he an dawntu nakin na bill pe fang kho kho a simi rian sihmanhsehlaw thlacamnak caan an petu pumhnak caan an petu zumtu hawi hna he thazaang laknak an petu rian a ṭha deuh. Ka thinphang pah cu atu hi US ah hin rian rian hnu kan kawl bik hi mu. Kan thlarau, kan fale thlarau, kan chungkhar thlarau a rawk lai maw rawk lo ti zong ruat hmasa loin kum khat zeidah an hmuh timi kan van theih le cangka in cu pakhatnak ah biakhiahnak kan tuahtertu sual maw ti ka phang tuk. Zeizahdah kum khat an hmuh? Ah, ani chung cu ar in zuar le tinghra bak an hmuh an ti. Ti khi maw na nunnak ah biathlektu ngan bik a si. Cuti ar in kan paoh soi nak si lo mu. Tahchunhnak ka lak piak. Kan umnak US khua ṭha bik minung nih thiam taktak in an sakmi khua i umnak in an nak i le ti a thiammi pa cu hna pawl thluak a petu pa hna Pathian nih amah bak nih foundation a chiah i architect ṭha tein a suaimi khuapi va phak lai khi a let in ṭha deuh. A ngaih zong i ngaih deuh ding a si. A duh zong duh deuh ding a si. A hme 38 nak i oh sorry 39 nak i hi mi vialte hna hi an zumhnak ruangah tiah timi zawn te kha hi zawn te hi Clement of Rome timi church kanmah church father pa pakhat nih a ṭialmi hika zawn te hi a lak ve ti an ti. Cu kong ah a hlei in a hon ṭialmi cu BC 160 175 164 ka hrawnghrang ah hin Antiochus Epiphanes timi pa Syria siangpahrang pa nih Jew, Jew miphun pawl kha a rak tuk hna i a hlei in Jerusalem temple ah khan ṭhio tu fihnung tiah timi Jerusalem temple ah vok kha raithawinak a rak tuahpiak hna ti si. Daniel nih mitthlam i rak hmuhmi kha khika zawn a rak tling cangmi si. Cu ahcun Jew pawl kha minung tampi kha khan Maccabean ti an rak ti. Atu Maccabe timi cauk kan hnu kan hnu tan i Bible cauk kong presentation ka tuah lio ah khan Apocrypha timi uk 14 um tiah ka ti cang kha mu. Mah khan Maccabe timi cauk um. Mah cu atu RC, RC pawl nih an hman. Cu cauk cu cuka hrawnghrang rak ṭialmi cu si. Maccabe timi pawl hi minung an si i cu Maccabe le cu group pawl nih cun cu ahcun cu cu hna Antiochus le a ralkap pawl cu an rak zamtak hna. An rak zamtak hna i Thessalon ah an rak um. An rak um i nikhat cu cu ralkap pawl nih thah ding an va kal hnawh hna. An va kal hnawh hna i cu an kal hnawh hna ahcun a hlei in Sabbath ni an rak thim ngelcel lai. Sabbath ni. Sabbath ni cu Jew miphun pawl ni thiang tiah an ulhmi si caah Sabbath ni ah cun an va luh hnawh hna i ahohmanh nih hriamnam zong an i lak lo. An hngawng kha an pek hna i kan Pathian a bia buarnak tha cun hong kan that ko u ti an ti hna. Cu tluk cun dinfelnak le Pathian an ṭihzah caah khan an nunnak an rak pek ee tiah ti. Hika zawn i vawlei hi an ca umnak a ṭha theng lem lo, ralzaam bantukin ramlak le ramtang ah le tlang ah le lungkua an um tiah timi kha anmah pawl hin si e ti. Lungkua khua an sa e ti. Tlang ah an um. Le cu vialte hna cu an zumhnak ruangah cu tluk cun harnak an rak temtuar e ti kha a chimmi cu si. Le annih nih ti kha Pathian kamhmi kha a hmuh hmanh an rak hmu lo ti a hme sawm linak ah zeicah ti si ahcun kan Pathian nih khuakhannak ṭha deuh a ngeih caah a si. Annih kha kanmah hi lawng tlinnak a hmu kho ding an rak si ee tiah a ti. Kanmah hi lawng tlinnak a hmu kho ding an rak si tiah timi kha a sullam zeidah a si ti ahcun cu Jesuh Khrih a chuah hlan i Biakam Hlun i mithiang vialte hna le atu ka hon chim hna Maccabees pawl zong cun si ah Bawipa nih profet chungin siseh Moses sin siseh a rak kamh lengmang mi hna a ṭha deuhmi thil pakhat a um. Mah cucu Jesuh Khrih amah nih a fapa hrimhrim a simi Pathian fapa Messiah kha ka hung thlah lai i cu pa nih cun nawlbia vialte nih an pek khawh lomi hna tlinnak hi an pek hna lai tiah a rak timi si. Cucu ahohmanh nih an rak hmu taktak lo i an thihtak dih. Sihmanhsehlaw cu Pathian nih a kamhmi cu ni nikhat cu a tuah te hrimhrim lai timi zumhnak he an thi. Cu hna pawl cu ti kanmah he lawng hin tlinnak a hmu kho ding an si ee tiah a ti. Cu tlinnak cu an rak hmu taktak cang i kannih cu Jesuh Khrih a chuah hnu pin lei a kal cangmi kan si caah a ngan 12nak ah Hebru caṭialtu pa nih a hon pehmi cu hei si a van fiang a van fiantermi cu Hebru ngan 12 a hme 22nak ah sihmanhsehlaw nannih nih nan pak nan phakmi tlang cu Zion tlang le Pathian nung khualipi van Jerusalem vanmi a thongthong in an umnak kha a si. Pathian Fapa upa bik bik vancung ah an min aa ṭial cangmi hna lunglawm in an i pumhnak kha nan phan cang. Mi vialte biaceihtu a simi Pathian le mitling i sermi hna miding mi thlarau hna sin kha nan phan cang. Mitling i sermi hna kanmah hi lawnglawng hin tlinnak pek an si lai tiah timi kha Hebru caṭialtu pa nih a hei ṭial hnawhmi hna minung hna he Jesuh Khrih a thih i a thawh ṭhan hnu lawnglawng ah hin nanmah kanmah he anmah kha tlinnak a hmumi an si ee tiah a ti. Phundang in chim ahcun Jesuh Khrih a thihnak a thawh ṭhannak thawngin kan zapi te anmah zong si kanmah zong kan si atu cu Pathian kha zalong tein chawnhbiak khawhnak le hmuh khawhnak kan ngei cang. Annih le bang cu Pathian sinah an um cang ee tiah a ti. Matthai 23 kha atu tiang zongah commentary pawl an harh ngaimi cu Jesuh Khrih a thih i a thawh ṭhan ah Jesuh Khrih a thih ah khan thlan Jerusalem khua i thlan pawl kha ai ong viar i ti mithiang pawl kha an tho i tiah ti khua chungah an vak i mi tampi nih an hmuh hna i tiah timi kha mah kha mithiang pawl zong kha an si lai tiah timi le Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu ah hin tlawmpal te ka hon pial ta hmanh lai ka zong ka nauh chung ka ṭial lo nain van pial ta ning law. Cu hlan ah cun Hebru ca zong nan rel tikah nan hmuh te dingmi pakhat cu Job le Pathian zong Job le Pathian bia an ruahnak kong ah khan Pathian mi fa hna i tonnak hmun ah khan Satan kha duh paoh in luhchuahnak nawl nei kha mu. Sihmanhsehlaw kha luhchuahnak nawl kha Jesuh Khrih a thih i a thawh ṭhan hnu i amah thisen hrimhrim kha vancung i biakṭheng ah a vai ken tik i a thisen a va ṭawl dih tikah cun nihin ni ah hin cu Pathian mi fale hna umnak ah Satan luhnak nawl nei ti lo. Kutka phih kan si cang. Cu bantukin Biakam Hlun mithiang pawl hna chikkhat an rak umnak Abraham ṭang cung tiah timi kha nihin cu paradise zong kan ti i Pathian sinah zungzal in luhter an si cang Jesuh Khrih thawngin. Cucaah Jesuh Khrih a thih a thawh ṭhan hnu lawnglawng ah kha hna Biakam Hlun i mithiang pawl kha Pathian sinah unlimited access ka ti lai cu duh paoh in luhchuahnak nawl an nei cang. Cucu mitling ah ser an si cang. Bawipa kha hmai face to face in hmuh cang. Cu pinah Biakam Hlun ahcun khamhnak cu zumhnak lawnglawng an si. Jesuh Khrih tu a serpiaknak lawnglawng a si i Jesuh Khrih chuah hlan a thimi vialte zong kha Bawipa nih a ba in a rak tlanh chung hna si tiah ka ti cang kha mu. Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhan hnu taktak lawngah kha an sual leiba vialte kha thlakpiak taktak le hnonpiak taktak an si. Cucaah hi kanmah pawl thawng lawnglawng hin mitling ah chiah an si ee tiah a ti. Hei chim duhmi cu kha Biakam Hlun i mithiang vialte si hna seh, kha Maccabi pawl timi vialte si hna seh, kanmah he hin Bawipa nih kan caah a ṭha deuhmi a kan pekmi kha an rak hngak i an rak zoh i an rak cuan i kanmah he lawnglawng hin meeting ah ser ding an si. Annih cu hi vawlei cung hi an caah umnak a ṭha theng lem lo tiah timi hi Mirang biafang cun dah ti ahcun ka zawn te si. The world was not worthy. Annih caah cun hi vawlei cung hi um awk tlak a si lo. Hi vawlei nih hin a phu hna lo. Cu bantuk mithiang hna, zumhnak in nungmi hna, Bawipa caah thi ngam mi hna minung pawl cu hi vawlei nih hin a phu hna lo ti ka chim duhmi a si. Kanmah zong Jesuh Khrih thawng in a ngaingai ti cun hi vawlei nih hin a kan phu lo. Ka chim duh nan fiang dak maw? Ah anih cu ai dawh tuk le an pa nih khan phu lo e tiah nan ti bantuk si cu. Maw an pa kha miak tuk e, an nu ai miak tuk e, a phu lo e tiah kan ti bantuk hin hi vawlei nih hin hi zumtu hna cu a kan phu lo. Cucaah cu a kan phu lomi vawlei ahcun zeiruang dah kan thinlung kan chiah lengmang? Zeiruang dah kan ngeihchiah chawva vialte hika zawn ah hman dih kan timh? Ngaingai ti ahcun hi vawlei nih a kan phu ṭung lo kan nih cu. Bawipa nih a kan chiahpiakmi hi nakin a let i ṭhami pei maw? Kan nih cun kanmah kan phu tawk te chiahpiak kan si cu. Cucaah culei kal cuahmi kan si nu le pa hna. Kha donghnak cang e khual le ralzaam kan si timi series pathum ka chim. Nan chinchiah le chinchiah lo ka thei lo. Voikhatnak cu May thla ni 16 ah ka rak chim. A voihnihnak July thla ni 18 ah ka chim. Atu November thla ni 14 ah ka chim ṭhan. Pathum si. Pakhatnak cu kan rak chim kha Jeremiah 29. Kum 70 chung ralzaam an rak si. Bawipa nih kum 70 hnu lawng kan lak hna lai. Cucaah nan umnak khua caah ṭhahnem santlai rak si u. Nupi thi u, va nei u, inn le lo sa u, nan pawngkam caah ṭhahnem santlaimi rak si u tiah an ti. Jesuh Khrih nih a mo kan si. A kan lak ṭhan ve te lai. Kum a caan a za ti tikah a rung lak ṭhan te lai. Thaizing zong si kho, hmaizarh zong si kho. Israel pawl caah kum 70 a tlin bantukin kannih ca zongah Jesuh Khrih nih a caan a za ti tikah a mo hi Khrihfabu hi hlawm ṭhan dingin, la ṭhan dingin, ṭhi ding a ra ṭhan te lai. A karlak tu ah a kan cah tami cu hika kan chiahtak hna hmunhma ah hin zumh awk tlak rak nung u. Nan pawngkam nan pawngkam ca ṭhahnem santlai rak si u tiah kan cah ta. Pahnihnak Peter kong kan zoh ṭhan. Kannih cu Bawipa nih a kan thimmi ralzaam kan si. Cucaah cu Bawipa nih a kan thimmi ralzaam mi dirhmun in hi vawlei cungah zeitindah kan ṭhathnem khawh lai? Hi kan pawng kan kam caah zeitluk in dah Bawipa sunparnak kan langhter lai? Pakhatnak ah kan thinlung in timhcia tein kan um lai tiah ka ti cang kha mu. Kan thinlung timhcia tein kan um lai. Pahnihnak ah nifatin tein thianhlim nun kan nung lai. Thianhlim nun kan timi cu thleidanmi nun ti ka ti cang kha. Kan pawngkam vawlei mi hna he thleidang kan si lai. Kan biachim kan holh rel ah ai thleidangmi kan si. Kan thil hruk ei ai thleidangmi kan si. Kan duhmi ah, kan khuaruahmi ah, kan zohmi ah, kan caan hmannak vialte ah ai thleidangmi kan si. Nihin zong ai thleidang cu te. Mi tampi zum lo tu kha an kal mall ah an kal cu tu ah movie zong ah an kal cu park ah an kal cu an un nau inn ah an kal cu barbecue an ro cu cu lio ah nang le kei cu hika zawn ah Bawipa thangṭhat ding ah kan ra. Thleidanmi nun si mei. Thianhlim nun kan ti cu mai si ko. Cu nung cun kan nung peng lai. Donghnak bik ah cun kannih cu Bawipa nih kan caah a ṭha deuhmi hmunhma khualipi tinhpiakmi chiahpiakmi kan si. Hinnak in a letmi a let na ṭhami hmunhma khuapi tinhpiakmi cu le a kalmi kan si. A karlak ah vai vuan sul lai chih. Zeidah ka lawhter? Nikhat cu rawl hrawn an ka sawm. Rawl hrawn an ka sawm i zan le a kal ding ka si. Rawl thaw tuk an chung ka theih. A ka sawmtu zong kha rawl chumh a thiam tukmi an si. Sihmanhsehlaw ka rawl ei khai lak lo i ka paw ṭam. Kal pah kai sum kho ti lo lampi ah McDonald kai cawk. Thaw lo takmi. An inn ka phan cu rawl ka ei kho ti lo. Sa thaw thaw meh thaw thaw vialte. Cikhat te kai sum khawh lonak nih a ka vaivuanh dih. Chim duhmi cu khi tluk i a ṭhami le a thiangmi le ai dawhmi khualipi lei na kal lio ah khin maw lampi ah tukmatak tete nih in vaivuanh sual hlah seh. Na zumhnak mit Bawipa nih in auter seh. Lampi ah vaivuan sual hlah usih. Kan zapi ca Bawipa nih suahnak pek piak ko seh.